Сэтинньи сүрбүбүһэттис күнүгэр республика үрдүнэн бэлиэтэниэхтээх идэлээх союзтар күнүн көрсө Уус Алдан улууһугар профсоюз үлэһиттэригэр аналлаах декада салҕанар. Улуус тэрилтэлэрин сүрүннүүр сэбиэтин иһинэн алта улахан биир идэлээхтэр союзтара баар. Бу салааҕа баар эдэр ыччаты профсоюз үлэтигэр сыһыаран, сокуон балаһыанньаларын уонна нормативнай правовой акталары билиилэрин үрдэтэн, итиэннэ бэйэ ыккардыгар опыт атастаһан ыытар сыалтан бу маннык хамсааһын улахан суолталаах. Эдэр ыччаппытын эмиэ биһи бу профсоюзный үлэҕэ тардар сылтан, кинилэр түмэр сылтан маннык араас мероприятиялар оҥоробут. Бу иннинэ биһи наар кинилэргэ аналлаах семинардары ыытар этибит. Онтон быйылгаттан бу кинилэри бу төһө үлэлэригэр хамнастарыгар ситиһилэммиттэрин көрөр сылтан, төһө интэриэстээхтэрин көрөр сылтан бу күрэх тэрийдибит. Биһи тэрилтэбит 105 үлэһититтэн эдэр ыччата 30 бырыһыан 30 бырыһыанын ылар. Тэрилтэбит иһигэр эрэ буолбакка, улуустааҕы туох баар мероприятияҕа барытыгар эдэр ыччат күүстээхтик кытта сатыыбыт, кыттабыт. Ол эбэтэр быйыл саамай киэн туттарбыт диэн элбэх субботниктарга кытынныбыт. Ол курдук Герой труда Готовцев Михаил Николаевич сайылыгар баран иккитэ көмө оҥордубут. Онно бу Николай Николаевич Тарскай аатынан спортивнай комплекска эмиэ биһи эдэр күүстээх ыччаппыт тахсан көмөлөстө. Идэлээх союзтар эдэр актива бэйэни билиһиннэрэн профсоюз үлэтигэр бырайыактарын көмүскээн, араас түһүмэхтэри ааһан күрэстэстилэр. Күрэстэһии түмүгүнэн маҥнайгы миэстэҕэ улуус дьаһалтата, иккис култуура салаата, үһүс бэтэринээрдэр профсоюзтарын активтара буоллулар.